ဒီ video မှာကျွန်တော်တို့ setting up currency profile ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ currency profiles တွေကို set up လုပ်မယ်အဲ့လို set up မလုပ်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ 8 major currency pairs ကိုအရင်သိဖို့လိုပဲအဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် euro Great British Pound Japanese yen Australian dollar Canadian dollar New Zealand dollar franc Swiss franc เนาะဒီအောင် Swiss franc လို့ခေါ်တယ်ပြီးတော့US dollar เนาะ alright these are the 8 major currency pairs သူတို့ these are the 8 major currencies သူတို့ pair အဖြစ်နဲ့เนาะ euro pound euro yen စသည်ဖြင့်ကျွန်တော်တို့currency pair တွေတည်ဆောက်ပထမဆုံးအနေနဲ့ euro pick up လုပ်လိုက်တယ် euro မှာဆိုလို့ရှိရင် euro pound euro yen euro aussie euro CAD euro New Zealand euro franc euro USD ဒီလိုမျိုးရှိမှာ euro ပြီးပြီဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့် pound ကိုသွား pound yen pound aussie pound CAD pound New Zealand pound franc pound dollar ပြီးတော့ yen pairs yen ကိုရောက်သွားတော့ aussie yen Canadian yen New Zealand yen franc yen dollar yen ဒါတွေရှိမယ်ပြီးတော့ Aussie pairs Australian dollar pairs အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင် Aussie CAD Aussie New Zealand Aussie franc Aussie dollar ပြီးတော့ CAD pairs New Zealand CAD CAD franc dollar CAD အဲ့ပြီးတော့dollar pairs New Zealand dollar dollar franc နောက်ဆုံးတစ်ခုကျန်တယ် New Zealand franc အဲ့တော့ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ဒီ 8 major currencies တွေကိုတစ်ခုနဲ့တစ်ခု pairing လုပ်လိုက်တာပဲဖြစ်တယ်အခုလောလောဆယ်ဒီဟာရှိပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ MetaTrader 4 software ပေါ်မှာဒီ currency profiles တွေကိုဘယ်လို set လုပ်လို့ရမလဲဆိုတာကြည့်ကြည့်အောင် okay အခုဒါ MT4 platform ကိုရောက်သွားပြီခုနပြောခဲ့တဲ့ profiles တွေcurrency pairs တွေကို profile အနေနဲ့ထုတ်ပထမဆုံးအနေနဲ့ euro pairs ကိုသွားမယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဘယ်သွားမလဲဆိုတော့ profile ဆိုရှိအဲ့ဒီကိုသွားမယ် this is the default profile right so this is profile default profile တစ်ခုမှာဒီ profile မှာဘာရှိလဲဆိုတော့ New Zealand CAD euro dollar New Zealand yen Aussie yen ဆိုပြီးရှိတယ်အဲ့တော့ view market watch ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက်မှာပေါ်နေလိမ့်မယ်အဒီဟာကိုဒီမှာပထမဆုံးအနေနဲ့ဘာရှိမလဲဆိုတော့ double click နှိပ်euro pound drag ဆွဲချလိုက်ရင်ဒီဘက်ထဲကိုထည့်လိုက်ရင် euro pound ဆိုတာရလာလိမ့်မယ် euro pound ပြီးတော့ euro yen right click နှိပ် chart window ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာအသစ်တစ်ခုပေါ်လာလိမ့်မယ်နော် euro yen ပြီးတော့ euro aussie ရှိပြီးသားဒီမှာ chart window euro CAD ဒီမှာ double click နှိပ် euro CAD boom ဒီကောင်ကို chart window euro CAD ပြီးတော့ euro New Zealand okay ဒီကောင်ကိုလည်း open chart window euro New Zealand euro franc will have a new chart window and euro dollar တော့ပေါ်ရှိတယ်နော်ဘာမှလည်းမသိဘူးဒီမှာ this one အဲ့တော့chart window ဒါဆိုလို့ရှိရင်အားလုံးပေါင်း1 2 3 4 5 6 7 pairs 1 2 3 4 5 6ဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲ euro US ရနှစ်ခါပါတယ်နော်အဲ့တော့မပါတဲ့ဟာတွေကို delete လုပ် close euro pound 1 2 3 4 5 6 7 8ဖြစ်နေနှစ်ခုကတစ်ခုကနှစ်ခါပါတယ်ပါတယ်လေ euro pound what is it okay now မှာ Aussie yen ဒါကြီးပါတယ်ဒီကောင် close လုပ်လိုက်ဒါဆိုလို့ရှိရင် this will be your euro pairs right 1 2 3 4 5 6 7 okay ဒီဟာတွေကိုပြောင်းရင်ဘယ်လိုပြောင်းလဲload template and you load your template เนาะ testing ဆိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့နောက်မှပြီးမှ load template testing တစ်ခုချင်းစီဆက်လုပ်လိုက်တော့ဒီ video မှာတော့မလုပ်တော့ဘူးဆိုတော့ euro pairs ဖြစ်သွားပြီ we have 7 euro pairs ဘာလို့မလဲဆိုတော့ profile ကိုသွားဒီမှာ save profile as ဆိုတာရှိတယ်နော်အမှာeuro pairs okay အဲ့ဆိုရင်ဘာမှရှိနေမလဲဆိုတော့ဒီမှာ euro pairs ဆိုပြီးတော့တစ်ခုရှိနေပြီ okay ပြီးရင်ပြန်သွားအောင်လို့ဆိုတော့ default ကိုပြန်သွားမှာနော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီ pair မှာအခုရောက်နေတာဒီ profile မှာရောက်နေတာဒီ profile မှာနောက်ထပ်တစ်ခုကိုထပ်တည်ဆောက်လို့မရဘူးမရဘူးရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ pair ကပြတ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကြောင့် default ကိုပြန်သွား default ကဟာလေးကိုဖြတ်
sorry, not the pound pairs, no? Great British pound. Great British pound in a pound yen. Let's start with pound. Okay. The count here. Pound Aussie. Go. Chat window, another one. Pound Aussie, pound cat, pound cat. Open new chat window. Pound New Zealand, pound New Zealand. Open with new chat window. Pound franc. Open with new chat window. And pound dollar. I load that meters are dilemma sheet, no? You go new chat window. That's all. And a good film there. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So the nameကိုယ့်ရဲ့ template နဲ့ကိုရှိရဆိုလို့ရှိရင်ပြီးမှprofile ဒီ pair တစ်ခုချင်းစီကိုလာပြီးတော့ဒီလိုမျိုးလုပ်လို့ရတယ်နော်ပြီးဒီကောင်ကိုလည်း save လုပ်မှာဘယ်လို save လုပ်မလဲဆိုတော့ save profile as pound pairs okay ဒါဆိုရင်ဘာဖြစ်သွားပြီလဲ we have euro pairs pound pairs euro pair ကိုပြန်သွားဒါဆိုခုန pairs တွေရမှာ pound pairs ကိုသွား this will all be the pound pairs again အခုရောက်နေတဲ့ profile ဒီ pound profile ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် default ကိုပြန်သွားမယ်အဲ့ဒီမှာပဲပြောင်းလဲလုပ်မယ်အဲ့မှာပဲ save လုပ်မယ်နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် yen pairs yen Japanese yen အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ဖြတ် close pound yen တခုရှိပြီလားအဲ့တော့ first of all you need Aussie yen do we have Aussie yen is there new window Aussie yen ရပြီ cat yen this is cat yen chart window New Zealand yen euro yen လည်းရှိပြီလားတစ်ခါထည့်ထားမယ်နော် New Zealand yen there you go chart window 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ရှိပြီလားနော်အဲ့ဆို yen pairs ကပြည့်သွားပြီ1 2 3 4 5 again profile ပြောင်းရင်နောက်မှပြောင်းဒီဟာကို save လုပ်မယ်save profile as yen pairs okay ဒီ default ကိုပြန်သွားမယ် default မှာ let's do the Aussie pairs close it ဒီ pair Aussie pairs မှာပါတော့ဘာလို့ခုနက yen pairs မှာထည့်လိုက်လို့ပြန်ထည့်လိုက်ရတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့profile တစ်ခုမှာ pair တစ်ခါပါရင်တော့ပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ okay so dot let's do Aussie Aussie francရောက်ပြီ and we need Aussie cat is already there okay Aussie cat is already there and Aussie New Zealand where is that Aussie New Zealand there you go check window Aussie franc Aussie cat Aussie New Zealand so Aussie dollar supposed to be there right Aussie dollar ရှိပြီလား new chart ဒီမှာရပြီ Aussie pairs ၄ခု Aussie yen ကဘာမှာပါသွားပြီလဲဆိုတော့yen pairs ထဲမှာပါသွားအဲ့ဒီကြောင့်ဒီမှာမထည့်တော့เนาะထည့်ချင်လည်းရဘာမှမဖြစ်ဘူးဆိုတော့ဒီကောင်ကို save လုပ်မယ် again profile လုပ် save profile as Aussie pairs ပြီးရင် always default ကိုပြန်သွား you will have Aussie ပြီးတော့ cat pairs we want to do cat pairs okay close cat pairs ဆိုပေမဲ့ Aussie cat က Aussie profile ထဲမှာပါတော့ကျွန်တော်ကတော့တခြားအသုံးတယ်နော် okay New Zealand cat franc
cat cat franc, there you go. Chart window and dollar cat unit sorry dollar sorry there you go, dollar cat chat window. This will be our cat pairs. Save profile as cat pairs.နောက်ဆုံးကျန်တာက New Zealand franc, New Zealand dollar, dollar franc အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဘာနဲ့ save လုပ်မလဲဆိုတော့ let's say dollar pairs ပေါ့နော် dollar pairs ဘာလဲဆိုတော့ New Zealand franc and New Zealand dollar chart window and dollar franc. Dollar pair နှစ်ခုရှိပြီနောက်တစ်ခုက New Zealand franc တစ်ခုလည်းကျွန်တော်သူ့တစ်ခုလည်းအတွက်ကို profile အသစ်မလုပ်တော့ဘူး dollar pair မှာပဲတစ်ခါထည့်လိုက်နော်အဲ့တော့ဒီထဲမှာသုံးခုရှိမယ်အဲ့ဒါကိုsave profile as let's say dollar pairs. Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင် market watch ကိုပိတ်လို့ရပြီနော်ပြီးတော့မှခုနပြောတဲ့ load template တွေလုပ်မယ် testing now the time being testing ကကိုယ့်ရဲ့ဒီ template ကနော်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ pair တစ်ခုချင်းစီကိုသွားပြီးတော့ထည့်လို့ရတယ်ကိုသုံးတဲ့ indicator တွေကိုသုံးတဲ့ analysis သုံးတဲ့နော်ဟိုတခြား moving average တွေအစအကုန်လုံး template တစ်ခုနဲ့လုပ်ပြီးတော့ဒီမှာ save လုပ်ပြီးမှဒီ pair တစ်ခုချင်းစီကို apply လုပ်လို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ profile အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် we have euro pairs, pound pairs, yen pairs, Aussie cat dollar pairs. Okay အဲ့တော့ remove profile ကျန်တဲ့ဟာတွေမလိုတော့ဘူး euro ဒါတွေက default ဒီ MT4 platform ကို download လုပ်လို့ရှိရင်ပါထားခဲ့တဲ့ဟာတွေဆို euro now are you sure yes I don't want it no market overview Swiss franc remove Swiss franc okay remove profile British pound okay default ရှိမယ် market overview ရှိမယ်ပြီးရင်ကျန်တဲ့ဟာတွေရှိမယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်currency profile setup လုပ်တာပြီးသွားပါပြီ